Que je t'aime. Ouais, il reste des serviettes sur la table, t'aurais dû les prendre. Donne-lui ton numéro de téléphone, il t'appellera pas, mais on sait jamais. On pourra encore le voir. Nous. On a son adresse email. Tu me demandes si c'est pour la fille ou la mère. Il est bête celui-là. Bon les gars, gros. Le calmer, oui. Belle maman. Belle nuit, au revoir, belle maman. Invite-le en France. On va l'avoir sur internet. Voilà, c'est la fin des vacances, vous repartez. J'ai cherché tout à l'heure, je savais pas comment le mettre. Alors, pour le départ.